İlgici yok musun? Öğrenci yetiştirmek şimşekleri zaten Mia teşekkür kadar ettim. kolay oldu. Duymuyor herhalde de. Saygınlık bir armağan değil, emeğin mükafatıdır. Galiba Mia'ya gitti. Mia sana geldi. Amına koyayım. Ya. Özür dilerim. Seni sınırlayan Abi büyünün görüşü de verdim kendisi ya. değil. Onu nasıl kullandığın. Orayı vermeyeceğim. Moral bozmak yok. Bunu başarabiliriz. Hile çaldı burada. O da orada da benim ortaya gideyim. Boş ver. Takımsız skor. Bu çok iyiydi. Dünyayı değiştirmek istiyorsan Annem öldü. kendinden başla. Korkularının esiri olursan bil ki ruhunun ışığı sönmeye yüz tutar. Para gaz verme derken neden bahsediyor? Ya benim arkada bir tane uyuyan var. Eğer onun sesi geliyorsa Ses değil kanka. Doğan Selection sesi o. O yani öyle bir şey değil o. çok mu geliyor lan? Abi mikrofonu kapatayım ben. Tam horlamıyor. Oksijen. Öyle bir şey yok. Adam reçet yani konuşamıyor. Sen düşün. O zaman dur ben oda değiştireyim ya. Yok gitme. Doğan sesini özlemişim. Yok yok olsun. Harika oyun. Mazimi o kar fırtınasının altında bırak. Kaplumbağa girdi. Şimdi kaderimi şimşekler. Yoksa daire Kaplumbağa red alıp gelsen bozar mı? Anlaşıldı. Temiz şu an kaplumbağa. Bir Ve girdi. zamanlar Şimdi girdi. korktuğum güç, şimdi en 110 da geldi. oldu. Abi bu çocuk her şeyden çıkıyor ya. Efor yok mu efor? Tam sinir bozucu. Ben öldüm, Geliyorum. ben öldüm. Çok kötü oldu orası ya. Abi ben TF'ye girmeyelim bence. Şu an hasarı var ya, sadece lila veriyor. Biraz minyon sil kasılın. Ben Mia'ya bir bakayım. Ben de oraya. Olmadı. Şu üstten hemen bir Bir zamanlar katledildi. 2'de 2. Şimdi en tam güzeldi. oldu. O değil de adamlar iyi kasıldı. O Yozongalı. Oo çok iyi. Abi daire. Oyun bak. Mazimi o kar fırtınasının altında bıraktım. Şimdi kaderimi şimşekler. Deliye yok mu o iyi kasıldı. 2'de 2. Nice. Senin. Tamam abi adam var. Var mı okul? Ha bu ulti etki eder mi? Edermiş. Şeyler de. Bu senin ilk ve son dersindi. Ben seni... Abi Allah çıbılalak ya. Ben buna çok tutuldum. Ulti boşa gitti. Ben korktum. Çok çabaladım. Çok çabaladım ama çok zor. Kanka ya bu... Bir daha 3 saniye. 3 saniye bekleyin ona çökebilirim. Ben de bir saniye bekle ultim yaz. Vallahi girerim bu arada. Oynadı. Kaderimi küçümseyenler Sana geldim. karşılarında bulur. Cansın. Tamam gördüm ama... Leo da geldi. Analiz sen nereden geldin? Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Abi iyi olmadı. Leo'yu görmedim var. Leo'yu görsem kıvırmazdım. Kanka istiyorsan araba kaç saniye senin? Sınırlayan büyünün kendisi değil. 13 onu saniye. nasıl kullandığın. Yardımsız skor. Kana susamış. Nice. Dairos var ya yardırıyor oradan. Var ya efar. Armağan değil. Essene arabayı. Sadece sana oynuyorlar ha. Çekil.
Öldü. Susamış. Takım arkadaşın katledildi. Niye ölmedi? İrfan yolunda O bir şey ışık. ultim basıyor, ne yapıyor, bir şey oluyor, geri yeniliyor kendini. Girmezdim ki. Çöksem alır mıyız? Çökerim ben. Çök Esma çök. Çökme Esma. Yitip gidecek ömür ahvaline yandım. Yardım et Tanrım. Bir dakika. Halledeceğiz. Hafif kuleye doğru çeksek bizim. Çekin benim ulti var. Geldi. 4 kişiler ama bak ona göre. Geliyor. Bu da öldü. Tamam. Evet. Frank 2 kişi. Abi oyalarsanız ben şuradan bir kaplumbağa alayım temizinden. Bize bir faydası dokunsun. geldi. Şimşekler seni yanına istiyor. Şimşek çakması. Ona 2 vurursanız o gitti. Tamam, bu da bizim. Takımın kaplumbağayı Bu da bizim. Bu da bizim abi. katledildi. Çök Esma çök. 5 saniye. Korkuların Komutanım Bir bunların satayım. hepsi bizim. bil ki ruhunun John beni alsana. sönmeye Ace attım. 110 kere versene. Fırtına öncesi sessizliği Orada mı? yaşıyorlar şu an. Ben bindim. Duruma göre Tamam, inebilirim. Aa, binemem ki. O laylayan. İneyim mi? Yok inme Yok, yok. laylayan. Düşman katledildi. Tamam. Ben nasıl leş oldum? Bak bu Johnson'ın alfa mükemmel bir kombinasyon oluyor. Johnson Antalya, Edora. Herkes Odet diyor da Odet. Ona çökebilirim. O det atar Kaçmazsa da. çöktüm. Çök ultisi yok. Son gülen bir Tamam. Bu ne ya? Vallahi isteyerek sanmıyorum ha. Sadece üçüncü skill maçtan böyle vurmuyorum ben. O. Anga geldi Abi yardım sen yardım bizimkilere yardım çöküyorsun. yardım. O ne oğlum? Çöktüm buna, çöktüm. Aldık bunu. Aldık, yedik. 2 tane daha. Tamam. Takımın bir kule yıktı. Ben geldim. Yanlış mı ettim? Yok sen bil. Sihir Akademisi'ni özlemiyor değil. Ultim falan var. Yardımsız skor. Rakipsiz. Buradaymış. Hacı bunu nasıl sürüyorsun ya? Kafan hiç karışmıyor mu sürerken? Yo. Ultisi var onun. Seri katil. Tamam şimdi Yedik. çıkalım bence. Adamlar gel. Tam hiç zorlamayalım bence. Fırtınasının altında bıraktım. Ultim var, çökerse çökerim direkt zaten. Ulti yok. Bir olmaz. O zaman ben bir mavi falan alayım. Tamam. Hayla gel. Ben de buradan bir gardiyan çekerim. Biraz canım yüksek olsun. Nice. Gelmeme gerek var mı? Yok. Gitmiş orada zaten. Çok iyi. Redim yem alıyor. Ders anlatırken Yapma. Tamam. Beyler yardım. Geleceğim. Geliyorum. 3 saniye müsaade. Geldim. Franco'yu bizde. Düşmanı katlettin. Tamam. 6 saniye sonra ulti var. Birine daha çökeriz. Bunları yeriz ha. Bunları sağlam yeriz. Ben yedim de beni korumaya Layla'ya lazım. çöktüm. Bu Layla'ya çökemedim. Kendini yeniledi. Canım az. Efsanevi. Yardıma gelsin. Ultim var. Yeriz. Canım yok benim. Base atayım. Kendinden başla. Nasıl diyorsan. Geldim. Söyleyin nerede? Şu Fırtına lav öncesi sırada bir yerde sessizliği yaşıyorlar şu an. yukarıdaymış. Bir saniye onu halledeceğiz. Saldır. Şimdi şuradan gideceğiz. Saldır. Nereye gideceğim? Kuleniz yıkıldı. Kuleniz Tamam, buna çökelim. Buna Yukarı blok- gidelim. Ha, Güzel, tamam, ready ben almışım ya, boş ver. Kârdayız. Ultim var. Seni sinirci Canım var. Nice. Oyalıyorsanız Lord'a vuralım. Gir. Girdim.
Ben bindim. Franco'yu alırız. Kuleniz saldırı Franco altında. beni alıyorlar. Buraya kadar. Seni mi aldı ya? Ben şu kule ekmesin diye oynadım da. Saldır. Franco bana vuramamış ki zaten. 700 vurmuş da Lalia beni yemiş ya. Kuleyle ikisi beraber beni yemiş. İkisi de 3000 vurmuş. Düşman katledildi. Lord'u takip et. Eylül oradaydı. Korkuların esiri olursan bil ki ruhunun ışığı sönmeye yüz tutar. Bitiyor 8 saniye. Herifler mi? Geldi. Görüş yok. Saygınlık bir Ben maviye pusacağım ya. Gel gel. Gel. Niye bindim? O niye bindi amına? Niye senin neyine bırak bana? Toplan. Takımın Kes bir Paris'te. kuleye kadar. Düşman katledildi. Bak size geliyorlar ha, fena geliyorlar. Yakalamaya çalışacağım. Buraya kadar. 3'te 3. Çok iyi. Takımın bir kule yıktı. Bunlar girsin yeter. Bir fani zamanda çekeyim. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı. Efor çoğu iyi oynadı. Evet gel yap. Bana hakkı değiller var ya. Bir zamanlar korktuğum güç. Bak şimdi ne yapacağız Dairot'la söyleyeyim mi? Dairot şimdi leş alacağız. Saldır. Ya. Arkadaşın katledildi. Ben Layla falan bekliyordum. Düşman 2'de 2 attı. Görüşte Layla vardı. Özür dilerim. Harika oyun. Hayır hayır görüşte Afa var bekle, ya afa Layla bekle. kenardaydı. Ne yapıyorum biliyor musun? U atacağım direkt bitirecek. Geleni U atıp direkt bitirecek. Disiplinsizlik diz boyu. Bekle. İlen bir eşek gelir uğrar be. Kuleniz saldırı altında. Bilmem de eşek. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında. Şimdi kaderimi şimşekler çiziyor. Dünyayı değiştirmek istiyorsan önce kendinden. Gördü. Şimşek çakması. Gördü. Orada baksanıza Lord tarafına. Saldırı altında. Arkadaşın Akademisini katledildi. özlemiyor değilim. Çık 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 çık. Geri çekil. 4'ün 5'i de böyle oradaydı. Lord girmişler. Lord'da toplan. Seni sınırlayan büyünün kendisi. Onu nasıl kullandığın. Düşman yoldu. Katledildi. Üstün tanklayış. Düşman seri katile bağladı. Geri kaç. Ölmeyek. Ölmeyek. Lord gelecek. Katledildi. Orada nasıl öldünüz la? Layla ile Lila, Franco hepsi benimle oyalanıyordu yukarıda. Çekmişti beni. Lord'a saldır. Bir zamanlar korktuğum güç şimdi en büyük korkum. Benim hatam. Kılıfla uğraşayım ya. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi. Araba açmayacağım, minyon itmemiz lazım. Şu aşağı gidiyorum. Buraya kadar. Anlık infaz. Takım arkadaşın katledildi. Stratejik atak. Kuleniz saldırı altında. Üstün tanklayış. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı. Büyünü küçümseyenler onu karşılarında bulur. Ders anlatırken bunu kullanabilirim. Korkularının esiri olursa bil ki ruhunun ışığı sönmeye Anlaşıldı. yüz tutar. Niye oradan çek?
Harika oyun. Dünyayı Sol çalıya değiştirmek pusacağım. istiyorsan önce kendinden başla. Hacı bir tekmil verip geldim ben ya. Seni sınırlayan Abi yeter. kendisi değil. Sınırdan bastım. Süper kontrol. 2 saniye. Ultim var. Her an birine çökebilirim. Saygın Boşa gitti. armağan değil, emeğin mükafatı. Oldu ama. Yedik. Bunu da yedik. Çok iyi. Doğru. Lemort kaldı. Geldim ben. Ben geldim. İneyim mi? Bilmiyorum. No. Oyun bitti. Oo, Bittim. çok iyi. Çok iyi. Ya Eudora gelecek herhalde. Kusura bakma ben biraz önce davranıyordum ama. Yok sorun yok.